Og þá var það næst Guðmundur í Ásmundsson, hann forstjóri Landsnets og yfirskrift hans erindis er þörf á öruggu raforku flutningskerfi. Gjör svo vel. Það fyrir, ráðherra góði gestir, en nú var nú að reyna að flakka þessum sviðið hér að tala, ég ætla svona að sjá hvort ég geti sett þess að græja rámi og gert á eftir, ég veit ekki hvort ég... Já, veit ég hvort ég labba og fellum hann, en svona kannski áður ég byrja á erindinu. Komum sá mig. Að svona í tilefni dagsins, þá vinn ég náttúrulega hjá... Þú er það. Og mjög karla efur fyrirtæki. Meira hluti karla. Þó er ég þó heppinn að stjórnundur. Það er jafnbaraði kynjana. Ég held að það er mjög mikið gæfuspor fyrir okkur og... Við sömu kannski aðeins mikst með árunum. En svona að erindinu. Það kemur á orkumálastjóri og hann fór þetta yfir. Grunnþætti og svona, hvað maður að segja, raforkukerfi almenn. Okkar hlutverk er að vera með flutningskerfi sem er svona afmarkaður hluta því og það er raunverulega það sem ég ætla að fara og spurningin sem ég fékk var það, er þörf á styrkingu raforkukerfi, er þörf á þessu kerfi? Það reyna að svara því að þetta getum við talað með þessum ál frá fjölmörgum hliðum en ef við byrjum bara á þessum þríhyrning sem er á grunnþættin af öllu sem að við erum að gera, það er þetta jafnvægi, það var að segja sjálfbærni þrýhyrningu, að það er búið að tala heilmikið hérna öryggju, orkuöryggju og ég held að með vaxandi tækni, það vorum að tala með þessa fjórðu kynslu og innbyltingu og svona, þá muni kröfunum öryggju. Ég held að ég horfa bara hérna á svæðinu, menn að setja upp hérna hátækni á Dalvík eða mjólkubú á Sauðakrók eða Metjuna búa á Reykjanesi að menn horfa mjög það kröfu munu bara aukast frekar enn þetta er þess að setja á tóttin við erum að tala raforkumál almennt að öryggjum mikið máli og ég ætlar þá að horfa kannski á okkar þátt í því nú síðan er það náttúrulega líka verðmæti það sem að gera það áhrif á hagsæld samfélagsins verðmæta sköpun og þá er ég ekki að tala hans þetta sem slíkar að því að við erum sérleifisfyrirtæki og það er bara stjórna hvaða tekjur við höfum alveg eins og Guðni sagði hérna rétt á hann og en verðmæta sköpun hvort sem það er orkufyrirtækin að það er fyrirtæki sem eru að búa til verðmæti og það er það hlutverk sem við þurfum að horfa mjög mikið á og síðan eru umhverfismálin og samfélagi sem skiptir ekki síðu máli og umhverfismálin er og málum og kannski fyrst og reynst þessum sjónrænu áhrif okkar tilvíð sem er yfirleitt afturkræf verkefni sem við erum með þá er þetta sjónrænu það er svona ein hlið umhverfismálana en þetta er mikið að tala um loftslagsmálin raforka falla mjög saman og ef við ætlum að ná tökum á loftslagsmálunum þá þurfum við að fara að og þó að hér á Íslandi sem þess að mæli rammagn og hrein og þá er ennþá olíu nokkur hérna. Það er svona skipti máli að það sem við gerum, það ekki líka þess, við þurfum líka að tryggja það tilkostnaðurinn gerir hreina endurnýjanlega orkugjafa samkeppnisfæra við eldsneyti. Það er svona stórt grundvallarmál. En byrjum þá kannski bara svolítið á byrjunni. Ég skal bara hanga í búttinu. Hættum þessu. Hver er staðan í raun og veru í dag? Og þetta er jú mynd sem við kannski byrjum að sýna fyrir 5-7 ára síðan. Þannig að þetta er svo sem engin tíðindi.
Og ef við skýrum út hvað þetta þýðir, rauðu ljósin, þá bara uppsett. Það konar rautt ljós. Við erum að tala eitthvað 20-30 megavatt, þau eru konar appelsínugula litin, það reyndar daldið erfitt að greina á milli. Og svo gula litin, þá eru 30-70 megavatt, þetta meðalstór innfyrirtæki, svona, ég held að orkumálastjóri hafi nefnt þetta svona minni stórnotendur á þessu bili. Og svo græna ljósi, þá erum við farin að hafa daldið stór verkefni, svo við sjáum þau kannski endilega á sjóndeildarhringum í dag. Þetta er auðvitað staðan á landinu eins og hún er. Og ég ætla að fara aðeins yfir hana, vegna þess að við tökum bara Norðurlanda því við erum stödd hér á Akureyri, að þá er það meira og minna rautt og að vera í nokkuð tíma. Það eru þó undantekningar vegna þess að hann í Þingeyjarsýslunum, uppbyggingin kringum Bakka, hún gefur ákveðið svigrúm til þess að bæta við. Það er náttúrulega aukin orka í Þeistareykjavirkjun, Landsvirkjun er að byggja tvær virkjanir eða tvær vélar, á meðan að starfsemi þar mun ekki nýta allt afl. Og sama gildi náttúrulega í hérna Húnavatnssýslunni að það er hægt að bæta við vegna nálaða við Blönduvirkjun. Nú öðrum stöðum að þá er bara orðna þetta mikla takmarkanir að það er ekki hægt að bæta neitt við. Og ef við fórum að horfa á höfuðborgarsvæðið að þá er náttúrulega líka farin að koma vandamál þar. Það er einfaldlega út af því að það hefur verið svo hröð þróun þar. Og ef við skoðum til dæmis Reykjanesi, þar sem við höfum líka verið í vandræðum með Suðurnesjalínu 2 byggja hana, að núna hefur verið svo mikil aukning þar í netþjónabúunum, að þar er orðin sambærileg stað og hérna. Og svo eru líka hérna á höfuðborgarsvæðinu farin að koma upp svona þrengsli. Það eru kannski svona einfaldari framkvæmdir sem við getum ráðist í, það er að auka flutningsgetu á núverandi línum eða spenna eða svona þægilegri framkvæmdir að ráðast í til þess að auka. Þannig að þetta er í raun og veru bara, ekki segja, kolrauð staða frekar en svart. Og þetta er vandamálið og þetta er svo sem, það því að ég umgeist náttúrulega mikið svona, þá maður að segja, kollegana út um Evrópu fyrst og fremst kannski. Að þetta er svona staða sem þessi fyrirtæki lenda oft í vegna þess að fólk býst við því að raforkan sé bara í vegnum og sé alltaf þar. Það er ekki fyrir en að menn fara að sjá vandamálin hrannastu sem við fara að hlusta og þá verða orðið yfirleitt dálítið seint. Það er akkur þannig í þessu tilviki. Þessi mynd segir okkur líka það að rekstrar öryggið sem skiptir jú gríðarlega miklu máli er ekkit heldur til staðar þegar að flöskuhálsarnir orðin svona miklir. Og þetta er bara staðan eins og nörg. Og Guðni nefndi nú hérna skýrslu og var að vitna í skýrslu hérna áðan sem var unnin fyrir okkur og Orkustofnun og Landsvirkjun og síðast ári minni rétt. Og þar varum við að tala orkuöryggið sem slíkt og hann fór til dæmis yfir að það skipti miklu máli og ábendingar komu það að við hefðum hér á landi sko skýra og góða orkustefnu til mjög langs tíma þannig að við getum verið að vinna eftir því, eftir henni og það þyrfti að tryggja nægt framboð. Það er ekki verkefni Landsnets. En afhendingaröryggið, þar komum við mjög mikið inn. Það er ábending til okkar í þessari skýrslu sem við vorum að tala um. Og hefði skoðið svo það sem við römmuðum inn þarna, að því við erum hérna á Akureyri, að þá benda þessir höfundar, og þetta eru einhverja bestu rannsóknar og háskólastofnanir í heimi sem vorum að tala þarna, MIT og Comillas á Spáni, og þeir benda sérstaklega á byggðalínu og segja að það bara leysi þetta mál strax. Það var í fyrra. Og þannig að þetta er orðið öllum augljóst að það þarf að gera eitthvað. Nú, þetta náttúrulega hefur líka áhrif á gæðin og þið hafið séð það að það kemur rafmagnsleysi hérna. Við höfum reynda brugðist við því mín sem hætti að þannig að eins og allir með sér vetur þá verið talsett mikið á óveðrum en það hefur kannski verið lítið að skerðingu frá okkur út af því vegna þess að við höfum bara verið að byggja upp ákveðna þekkingu innan fyrirtæki þess að bregðast við þessu. Það er mjög áhættusamt að búa við það og við á síðasta ári þá þurftum við hreinlega að greiða fyrir tjón hjá bæði fyrirtækjum og heimilum vegna þess að það eru spennusveiflur sem að bara eiginlega hreinlega búna þeim. Þetta er bara staðan eins og hann er og hefur verið í nokkuð tíma. Og að sjálfsögðu, ef við horfum hérna á miðsetninguna, að þá mun þetta hamla. Þetta er byggðamál eins og formaður stjórnar byggðastofnunar sagði hérna í upphafi. Þetta er mikið byggðamál. Það er ástæða fyrir því að fyrirtækin hafa verið að fara meira á suðvesturhorni og þar sem möguleikarnir eru.
Og ef við erum að horfa þróun í dag, þá eru þeir að horfa blönda og sem ekki Akureyri sem dæmi, eða Húsavík. Nú en hvernig þarf að eiga við þessa framkvæmd? Hvað þarfum við að gera? Hvernig ætlum við að ráða við hana? Þá er ágætt að fara í gegnum forsendurnar og orkumálastjóri fór ágætlega yfir það hérna áðan að það er að byggja, það er auðvitað að byggja þar á orku spá. En það er dálítið vand með farið með orku spárnar, hvernig maður nota þær. Og sérstaklega þegar þessi atvinnulífi kemur inn, það er erfitt að spá fyrir atvinnulífið, hvernig það þróast. Og þetta er úr sömu spá og hann var að vitna í hérna, þetta eru raunverulega sviðsmyndir og þetta er það sem við erum að nota hérna hjá Landsneti þegar við erum að reyna að átta okkur á hvað þarf til lengri tíma, hvernig að byggja upp kerfi til lengri tíma. Það notum við svo sviðsmyndir, við gerum ekki ráð fyrir því að neinir að rætist, þetta verði einhvers konar bland, en það gefur okkur svona mörg fyrir okkur að vinna með hvers konar mannvirki þurfum að byggja. Og ef við horfum á þessa sviðsmyndi sem þarna eru, þá var það í miðjunni raforku spáin, sem er þessi grunnspá sem að orkumálastjóri nefndi hérna. Nú þar fyrir neðan er hægfara framfæri, þar að segja að það verða einhvers konar samdrátt í þjóðfélaginu, Landsnet truflar uppbygginguna eða eitthvað slíkt, að þá er minni notkun, þið segja það, þessir ásar þarna, það er náttúrulega hagvöxtur, meiri notkun þegar er hagvöxtur, og svo áhersla umhverfismál, það er svona þessi græna lína sem allir miða við í dag, að hún kemur inn, að þá sjáum við líka sviðsmyndirnar hérna fyrir ofan, sem eru tvær, og ein þeirra kallast græn framtíð, hún kallar á meiri orkunotkun, þar er verið að vísa kannski fyrst og fremst til orkuskiptana. Að við skiptum úr olíu yfir í rafmagn, samgöngur, sjávarútvegur, hvað svo sem við getum nýtt okkur þau tækifæri. Eða þá aukin notkun. Það geta verið alls konar framleiðslu fyrirtæki og það mun örugglega koma núna þegar tæknibreytingarnar verða. Þær munu örugglega íta frekar undir rafmagnsnotkun heldur en nokkuð annan orkugjafa. Og þetta eru þær sviðsmyndir sem við erum síðan að skoða og bera okkur sama við. Og svona bara til að gefa okkur tilfinningu fyrir raunveruleikanum hvort það sé eitthvað að marka þessar sviðsmyndir sem við erum að nota. Þetta er jú bara orkuspá nefnd sem gerir þetta, sem er raunverulega samstarf orkustofnunar og allra orkufyrirtækjana sem er að spá þessu. Þetta er bara samstarf þarna. Að raforku spáin fyrir 2017, sem er síðasta ár, hún rætti svona nokkurn megin. Hún gekk nokkurn megin upp. En það voru tvö stór verkefni í töfum og bakka á í Helguvík sem voru inn í spánni. En í raun og veru var þörfin, ef að tafirnar hefði ekki orðið, umfram spánna. Við sjáum það þegar í dag að fyrir þetta ár þá verður raforku aukningin umfram spánna. Hún verður eitthvað stær í þessum sviðsmyndum hérna fyrir ofan. Hvar nákvæmlega veit ég ekki, það er talsverð aukningi netinabúum sem mun kom inn. Þetta er bara veruleikin sem við erum að horfa á. Þetta er veruleikin sem að orkumálastjóri nefndi hérna áðan að þetta er að gera gríðarlega hratt, jafnvel miklu hraðar heldur en við sem fyrirtæki getur byggt mannvirki. Þannig að það er þessi nýja veruleiki líka, það er hraðin sem er að koma í alla þessa þróun. En er eitthvað að vita í þessu? Áður ég fyrir að tala lausnirnar. Það skiptir jú miklu máli að sé vitið sem við erum að gera og þetta sé sjálfbært. Það skiptir jú öllu máli. Og þetta er mynd sem við vorum að sína síðasta ári með þá sviðsmyndir sem við vorum að nota þær sem er ekki alveg sama orkuspár nefndin er og þetta var bara að koma út núna þessar nýju sviðsmyndir. Og við sjáum það ef við horfum á línurit alltaf þetta er umvel að bara sína endurgreiðslu tíma framkvæmdana. Þetta eru marga framkvæmdir, allra þessar sviðsmyndar sem við erum að tala endurgreiðsla í þjóðhagslegu samhengi. Þegar borgar þetta sig fyrir samfélagi að fara yfir höfuð í þetta. Það sem er merkilegt, að jafnvel hægasta sviðsmyndin borgar sig. Það sem þetta er ábati í þessu fyrir samfélagið. Þetta er sjálfbær þróun og það er náttúrulega grundvallar atrið. Og eftir því sem að orkunotkunar sjálfstöðu, orkuflutningarnir aukast, þá borgar þessi ennþá meira, þá meiri verðmæti í því. En kannski að einhver leiti fórnir á móti. Og í hverju liggur þetta? Þetta liggur líka að hluta til í betri nýtingu auðlindan. Þegar maður skiptir náttúrulega gríðarlega miklu máli. Við höfum ekki verið að virkjana sem við getum ekki fullnýtt. Við höfum að nýta þetta fullu. Það er svona ákveðin umhverfis sjónarmið á bak við það.
Og hér á þessu svæði þá eru náttúrulega fyrst og næst Blönduvirkjun og Fljótsdalsstöð sem er ekki fullt nýttar út af flutningstakmörkunum. Og þannig að það kemur þá verið kölluð á fram virkjun með því að styrkja flutningskerfið. Nú minni orkutöp vegna þess að þegar við erum að pressa svona orku gegnum kerfið þá tapast hlutfallslega meira af enn á leiðinni. En að hafa sterkari línur þá minnkum við orkutöpin. Sterkara kerfi og betra kerfi er þá minnkum við orkutöpin. Nú síðan þegar ekki síst að hafa þetta kerfi það stefur líka við loftslagsmarkmiðin. Það gefur okkur kleift að draga úr olíubrennslu og orka opna fyrir orku hérna skiptin í samgöngum og iðnaði. Vegna þess að eins og vindmyllurnar, að þær eru mjög krefjandi fyrir flutningskerfið út af því að það er svo breytileg framleiðsluleiðin, að þá er líka samgöngurnar, þær eru líka mjög krefjandi fyrir flutningskerfið vegna þess að sérstaklega hraðhleðslustöðvarnar eru svo aflfrekar en í skamman tíma. Og aflið reynir það á kerfin, hvort sem það er dreifing, minnikerfin eða stærri kerfin þegar þetta safnast upp. Þannig að þetta hafa öflug innviði og nægjalega öflug ef ekki orða þannig, það skiptir bara verulegu máli fyrir þetta. Nú, ef við skoðum síðan hvað er til ráða, við erum búin að horfa á myndina, hvað er að, hvað er þá til ráða og ég held að mörg ykkar hafa vandalega séð þetta. Og hérna erum við raunverulega bara að tala prinsip leiðir, ekkit endilega hvað tækni er notu við það að flytja rafmagni. En í prinsipinu hvað þetta er ráða? Í megin atriðin eru það þessi tveir möguleikar. Og það er að tengja saman frá Blönduvirkjun þarna og yfir í Fljótsdalsstöð í gegnum Akureyri, Eyjafjarðarsvæðið og svo að fara yfir hálendið. Það er annar möguleikin og hinn möguleikin er að setja, leggja nýjan hring, hringtengja. Og síðan náttúrulega á Reykjanesinu þarf að gera sambærilega ráðstafanir með því að tvöfalda að hringtengja Reykjanesin. Og þetta er svona stofni til þær möguleikar sem að við getum verið að skoða og við höfum verið að vinna á hluta þessu, eða með undirbúa hluta þessu og við höfum einfallega sagt að eins og staðan er núna og eins og verklagið hjá okkur er núna að þá er best að einbeita sig fyrsta áfanganum og það eru raun og veru þær línur sem eru sameiginlega báðum lausnum. Það er að segja óháð því hvort að maður er að hugsa hálendið eða bara þessa byggðaleið, óháð þeim umræðum það og þjóðgarð og allt þetta, að þá er best að einbeita sér að þeim leiðum sem hvort eða þarf að fara. Það er alveg óumflýjanlegt. Og það eru þessar leiðir sem við höfum verið að fara. Og við okkar niðurst að svo ef við ætlum að fara að það þurfi hreinlega meiri umræður, meiri rannsóknir til þess að undirbyggja upplýsta ákvörðunum framhaldið þegar við erum að tengja saman landshlutana. Þannig að þetta er okkar forgangsröðun í dag og þetta er það sem við erum að reyna að skýra út fyrir öllum og við hafið í huga að við erum ekki að tala tæknina, hvort við erum að tala jarðstrengi eða loftlínur og hvað sem er. Við erum fyrst og næst að tala þetta eru leiðirnar, megin leiðirnar í þessu tilviki. Og hvað þýðir þetta, skiptir þetta máli og hvað ávinningi skilur okkur þetta? Þetta mun taka okkur nokkur ára að klára þetta. Þetta er ekki sem við gerum að einu tveimur árum. Þetta er við mun halva þrjú, fimm ár í að taka þennan áfanga. Það er langt að bíða eftir rafmagni allan þann tíma. En það er bara staðan í dag, ef vel gengur nota bene. Að hvaða áhrif hefur þetta, auðvitað skiptir það miklu máli, er þetta að bjarga ykkur, er þetta aðgerið sem skipta máli? Og þá sjá aftur þessa mynd, sem var svona rauðuljósa myndin, og hérna sjáum við þá hvaða áhrif þessar stóru framkvæmdir hafa. Ég er ekki að tala litlu framkvæmdir um all landi, bara þessar stóru framkvæmdir hafa. Og við sjáum þá það að minnstakosti hér á Norðurlandi, þá er þetta komið á gullt. Við getum fara að tala svona þessi meðalstóru fyrirtæki og þetta mun allavega duga stund að einhver ára bili sem að þetta menn gera og svo náttúrulega þróast virkjanir og atvinnulífi með einhverjum hætti og það kann að vera að forsendur breytist á þeim tíma. Og sama gildir hérna á höfuðborgarsvæðinu að það mun hafa líka einhver árið þar og þá erum við búin að bæta við þess að tvöfalda suðurnesjalínuna
þessi líkla kjölslína sem svo sem er ekki að bæta neina við kerfið í þetta, það er svona tilfærsla meira heldur en eitthvað á fórsöndi kerfisins. Nú, eftir sem áður eru náttúrulega ákveðni landslutar sem eru undanskildir, sem þurfa frekari ráðstæðina við eins og þið sjáum strax Vestfirði, þið sjáum strax Suðausturhornið, en hérna fyrir norðan að þá mun þetta breyta heilmiklu. Og þetta mun gefa okkur svona ákveð hlé með að við erum að vinna að hvernig komumst við enn lengra og kannski breytast forsendurna þannig að við þurfum að endurskoða þá sýn sem við höfum í dag. Allt eru þetta jú lifandi í sviðsmyndunum í svona langtíma hugsunum eins og við þurfum að vera einbjönd og grað. Og en ef við horfum síðan á einstaka framkvæmdir og þá sjáum við hérna tröflinu þrjú sem hefur verið í undirbúningi og það er orðin fyrsta línan í þessu prósetti. Við ætlum fyrst að vera með blöndunni þrjú en komumst ekki í gegn með það, þannig að við erum að koma með tröflinu þrjú sem eru fyrsta línan sem við byggja og við erum núna bara í þeim ferli að undirbúa það að sækja framkvæmdaleyfi. Það er búið að fara í gegnum umhverfismat og við erum að vonast til þess að þessu ári þá getum við hafið framkvæmdir á henni. Nú Hólasandslínu, ég ætlum að sýna ykkur smá vídeo um hana hérna eftir og svona kannski svolítið breytta vinnulag hjá okkur. Að þar erum við að vinna núna í umhverfismatinu. Það er aðalskipulaginu, er svona ýmis lokið er loka fasa og við áætlum að við getum farið á árið 2019 hafi handa við hana og þar með eftir semst 2020-21 eitthvað því bili að þá gæti ástandi hér á Akureyri farið að batna. Nú síðan er þar er verkefnaráðið fullskipað og svona þessi samtalsvettvangar sem við erum með. Nú blöndulínan, þar tókum við ákvörðunum það eftir miklar deilur og miklar umræður að fara aftur í umhverfismat. Og staðan þar er svo að við erum að undirbúa það, en þar er líka ekki ennþá búið að ganga frá skipulaginu, þannig að þar er búið að núna auglýsa skipulaði held í Skagafirði og síðan í Hörgársveitinni þá er eitthvað að vera að vinna í því, ég ekki alveg nákvæmlega með stöðuna þar. Og þar erum við jafnframt að undirbúa verkefnaráð sem er svona þessi samráðsvettvangur fyrir svona hagaðila og til hliðar erum við þá með samráðsvettvang með landeigendum. Nú, aðeins áður ég fer í þessi samráðsmál, að hérna þá langar maður að fara aðeins yfir svona þetta stóra deilumál sem við höfum verið í. Hvað er það, um hvað er að deila? Það er þá fyrst og fremst að ádeilurnar á loftlínunar. Og ef við horfum á það hérna, þá erum við með sem sagt útreikninga sem er búin að fara gegnum skýrslu og mikla rýni á mörgum stöðum og alltaf kemur saman niðurstaðan út. Að ef við erum að tala 220 kilovolta línur hérna fyrir norðan þá er þetta svona það 10% sem við getum lagt að meðaltali. Þessi jarðstrengir hafa áhrif hvort á aðra þannig að þetta er svona skipti máli hvernig að deilist niður á staði en þetta er svona cirka 10% og það er ekki líklegt að það eitt og sér muni leysa alla deilur jarðstrengi og svara allum væntingum. Og 10% eins og til dæmis á þessu línu sem er undabil 100 kilometrar langar, það er 10 kilometrar, það er ekki langur kafli. Nú, það hefur nú verið í umræðinu að við ættum þá bara byggja minna flutningskerfi, 130 kilometra flutningskerfi og þá gerir það bara allt fara í jörðina. Það er náttúrulega uppfyllir bara ekki kröfurnar. Það er margt búið að sýna fram á það, það bara dugar ekki til. En við erum búin að reikna samt sem að hvað væri hægt að leggja því í jörðina ef það væri byggt. Það kerfi augljóslega veikara heldur 220 og það er svona cirka 30%. Þannig að það er ekki einu sem hægt að setja það allt í jörðina. Þannig að þetta er nú bara staðreyndir og þetta er bara tæknilegar hindranir með þá tækni sem við búum við í dag. Nú, í dreifikerfinu þá er mikil þróun sem betur fer í því að leggja dreifikerfið í jörð og það eru menn konni mjög langt. En við erum farin að finna áhrifin af því. Og þá hjálpa líka 240 kerfið okkur, það er þó sterkara. En það er alveg greinilegt að í dreifikerfinu þurfa menn aðeins að fara að bregðast við með meiri spennujöfnum. Nú, við höfum undirbúning þessa verkefna þá höfum við verið með mjög breytt vinnulag og bætt og við erum að fá helling út úr því sem fyrirtæki og við erum að fá betri lausnir og við tókum stefnubreytingu núna fyrir held ég 3-4 ári síðan og fórum í þetta verkefnaráðs fyrirkomulag okkar
og fyrir hverja framkvæmt núna þá stofnum við verkefnaráð og þar inn er allir hagsmunaðilar. Þar til hliðar erum við líka að tala við landeigendur í hópum eftir svæðum eða vonandi allir línulegin í einu, það fyrir svolítið eftir hvernig landsvæðin eru og eða þá í smærri hópum og við erum svona að reyna að ná meiri takt, meiri sátt um verkefnin og við erum að hneika til lausnum og reyna að finna betri lausnir og þetta erum að fá mjög góð viðbrögð. Á sama tíma þá höfum við líka verið að upplýsa almenningu hvað erum að gera, ýmsum hætti. Við erum með myndband af því að við erum að tala Hólasandslínu hérna sem svona að fara í vinnuna. Við erum að skipa verkefnaráð og menn eru byrjaðir að vinna. Og ætla að sýna ykkur bara þetta myndband hérna, ég held ég svona konar aðeins fram í tíman. Myndbandi kom allir ekki gang. Eitthvað sem getur hjálpa mér að koma því í gang. Í samfélagi þá eru raforkuflutningar afskaplega mikilvægir. Ef við viljum byggja landið þá þurfum við að geta flutt þessa miklu raforku sem við höfum í landinu á milli staða. Hér á Norðausturlandi mikil gróska og uppbygging í atvinnulífinu. Hér í Þingeyjarsveit hefur ferðaþjónusta farið vaxandi. Og einnig landbúnaður stóra atvinnugrein sem að hefur verið að tæknivæðast og allt þetta orkuháð starfsemi. Hólasandslína er 220 kV raflína sem lögð verður milli Akureyrar og Hólasands norðan við Mývatn. Markmiðið með lagningu línunar að bæta orkunýtingu, auka flutningsgetu og tryggja stöðuleika raforkukerfisins á Norður- og Austurlandi. Hólasandslína styrkir jafnframt flutningskerfi landsins í heildsinni. Hún mikilvægur hlekkur í því að efla tengslin milli sterkari hlutakerfisins á suðvesturhorninu og veikari hluta þess á Austurlandi og stuðlar þannig að jafnara aðgengi að raforku og jafnari gæðumennar allt land. Eins og staðan í dag þá getum við ekki bætt við nýju atvinnum tækifærum. Fyrirtæki hafi vilja að koma starfsemi sína hingað inn á svæðið en við því miður þetta að vísa mönnum frá einfallega vegna sem við getum ekki tryggt þeim nægilega raforku. Mjólkur iðnaður sem og annar iðnaður er hátækni iðnaður og þetta er svo ótrúlega mikið háð því að orkan sem við fáum sér stöðug, að það sé ekki spennuflögt, að flutningur á orku sé ekki skertur til okkar. Nú þegar afhendingaröryggi raforku svo ótryggt á köflum að það hefur valdið vandræðum í rekstri núverandi fyrirtæki á svæðinu og þó nokkur fyrirtæki sem hafa þurft að treysta á dísilrafstöðvar. Lagnaleiðin um 70-80 km, mislöng eftir þeim valkostum sem eru til skoðunar. Línan að mestu leyti fyrirhugu samhliða Kröflulínu 1, en víkur frá henni á Hólasandi og í Eyjafirði. Í undirbúningsferlinu eru skoðaði valkostir sem lútaði jarðstrengjum og loftlínum, en tæknilegar forsendur ráða því hversu langan jarðstreng hægt að leggja hverju sinni. Hólasandslína getur að hámarki leiði 12 km jarðstreng. Aðri raunhæfi kostir sem hagsmunaðilar og almenningu leggja fram koma einnig til álita sem valkostir við mat á umhverfisáhrifum. Hólasandslína skiptir því gríðarlega miklu máli fyrir Norðausturland, skiptir miklu máli við að þróunarlega séð og í stóra samhenginu skiptir hún líka miklu máli út frá umhverfissjónarmiðum. Það verður sífellt aukin krafa umhverfisvænni ferðaþjónustu, skemmtiferðaskepsum hingað að koma. Þau munu í framtíðinni vilja tengjast raforku og rafmagni á meðan við dvelja hér í höfn. Það náttúrulega skiptir máli fyrir okkur bara upp á umhverfið að gera. Uppbygging Hólasandslínu fyrir okkur hér á Eyjafjarðarsvæðinu afar mikilvæg í þessu sambandi og skiptir miklu máli fyrir framtíð Eyjafjarðarsvæðisins í heild. Ég kannski vonaði að það hafi fengið svona aðeins blæbrigði sem við erum að gera núna í dag. En svona alltaf svona lokum að fara kannski örlítið yfir
bara síðustu verkefni sem við erum að vinna, þetta skiptir máli, sko, hvernig við gerum hlutina, það er á endan af það sem skiptir öllu máli. Og hérna er ég að sýna ykkur nokkra myndir bara úr verkefnunum hérna í Þingeyjarsýslunum, í uppbyggingunum við Bakka. Og þetta er tengivirki við Þeistareykinn, þetta húsið þar. Og þið sjáu að línan fer annars verð þarna yfir hraunnið, yfir Þeistareykjahraunnið og í átta Húsavík og svo beygir hún hérna í átta Kröflu. Þarna sjáu þið húsið sem við byggjum, sérst allar okkar spennistöður eru inni í svona, þegar mann og deilum alltaf, það fallegt hús og ekki. En allavega í svona húsi og þið sjáu línutna þarna, það reyndar sjást meira en það muni sjást í framtíðina því að þetta er nýtt syng, þá eftir að veðrast, þannig að það mattast aðeins út, þannig að verður svona örlítið minna í hérna landinu. Þetta sjáu við raunvíðlega sama stað bara, að vetramynd, þetta kemur út á vetur, þá sjáu við húsið okkar hérna, þegar spennistöðina og leinuna sem kemur hérna yfir Þeistareykjahraunið og hinn fer náttúrulega upp í Kröflu og ég veit ekki hvort að skjávarpinu eitthvað trubleta og sjá virkjunum hann í baksinn, Þeistareykjavirkjun, sem er náttúrulega verkefni Landsvirkjunar. Og sama hérna, þetta er fyrirkomulagið á Bakkan. Við sjáum spennistöðin, hún er hérna með bláa ár, þetta er svona sambarlegt hús, reynda að tala sett minna heldurinn á Þeistareykjum og línan kemur hérna niður, svo sjáum við verksmiðuna sem er að reisa og svo hinar iðnaðarlóðuna sem má hugsanlega verða byggt á einhvern tímann í framtíðinni. Nú, eins og þið vitið þá var náttúrulega mjög mikla deilur þetta verkefni og þetta lenti í alls konar málaferlum. Eftir á þá höfum við verið að fá bara ágætis viðbrögð við þessu. Jafnvel hjá fólkinu sem að deildi hvað harðast á okkur. Og þeir sögðu að þessi inngrip okkar væru svona látlausir í landinu heldur en þau áttu von á. Slóðu þetta miklu, miklu minni og sæjust miklu minna heldur þau áttu von á og svona möstrin látlausir í landinu. Og náttúrulega húsin bara eins og þau eru. Þannig að við vorum mjög ánægð með það hvað erum búin að fá mikið af kommentum að við hefðum náð þarna skrefi í því að bæta okkur. Og svona rétt þess að segja frá okkur aðeins að þá fengum við tvö verðlaun núna á 12 mánaða tímabili getum við sagt. Og það má nú kannski segja að við vunnum með sjávarútveiknum í átaki ársins eða framtaki ársins á sviði loftlagsmála, það er þetta átaka að setja síldarverksmiðurnar á rafmagn, en það verður nú að segjast eins og er að það er nú kannski sjávarútvegurinn sem á mestan heiðurinn skilir vegna þess að það er svo atvinnugrein sem hefur dregið úr notkun á mengandi eldsneyti markvist mjög lengi. Það er svo atvinnugrein sem er að loftslagsmál varðar algjörlega til fyrirmyndar hér á landi og það er alveg furðulegt hvað það vekur eiginlega litla athygli. Og hittur að menntaveluninn og við vorum sakala sátt við það og það er meðal annars út af þeim sem að þið hafðu orðið minna var við truflanir en ella vegna þess að við erum með markvissa þjálfun á fólkinu okkar í stjórnstöðinni og það er að skipuleggja viðbrögð og plana reksturinn þannig að ef að kemur eitthvað og það er fullt búið að koma í vetur þá náðu við að bregðast við. Þetta er þetta áhættu samt, þetta er náðu í samt. Og það er mjög ánægjulegt að það framtak okkar var vant til verðlauna. Nú, algjörlega lokum á miðvikudaginn í næstu viku, þá erum við stóran opinn fund, þar tölum við orkumálinn í mjög víðari samhengi, honum er streym, þannig að þeir eru öll velkomin þangað, en ef þið komist ekki, þá endilega kíkja á streymið, það verður ýmislegt fróðulegt sem það kemur fram. Takk fyrir.